En este caso tenemos a un SAIL 1.4, donde el cliente nos indica que al frenar escucha un chillido. Procedimos a desarmar y verificamos laina, pastilla, disco y llegamos a la conclusión que está para cambio. Entonces vamos a cambiar los discos, juego de pastilla, lainas y pernos. En el taller tenemos esta maquinita que sirve para recoger los pistones. Ayuda mucho, la verdad.